Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» делегацийы ӕрцыд Цхинвалмӕ, уазджыты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Уагъд ӕрцыд дунеон форум ӕмӕ гом ӕрцыд Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» минӕварад. Хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ӕрыгӕтты хсӕн ссис Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ ныр йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Хуссар Ирыстоны сӕ минӕварад бакӕныны нысанӕн Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» делегаци. Уазджытимӕ фембӕлд президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы ӕхсӕнады минӕварад бакӕнын ахъаз кӕй у дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы делегацийы къордимӕ, уыдон Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнад «Знание»-йы фыццаг фӕсарӕйнаг минӕварад байгом кӕныны ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум «Зонындзинад хъайтартӕ» байгом кӕныны церемонийы хайад райсыны тыххӕй. Президент банысан кодта, уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание»-имӕ ӕмгуыст кӕнынад сфидар кӕнын ахсджиаг кӕй у, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕн сӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй. Южная Осетия сегодня принимает таких гостей, наших друзей, наших братьев. Мы вместе с вами сегодня проведем международный форум «Знание герои». Для многих это будет еще одним сигналом, что мы всегда были вместе, и сегодня вместе, и завтра тоже будем двигаться вместе вперед. Отдельно, конечно, хочу поблагодарить президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина за постоянное внимание и помощь, которую мы видим и ощущаем в постоянном режиме. Не могу не выразить слова благодарности первому заместителю руководителя администрации президента России Сергею Владимировичу Кириенко за поддержку и содействие практически всех программ, которые реализуются как на территории Российской Федерации, так и начинаем их реализовывать на территории Республики Южная Осетия. Сымах куыд Уӕрӕсейы хъӕбатыр традициты минӕвӕрттӕ, афтӕ хъуыддагӕй бӕлвырд кӕнут райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион кӕй стут, уый. Сӕрмагонд хӕстон операцийы уавӕрты не мкуыст кӕнынад ахъаз кӕны патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын, историйы рӕстдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. В режиме проведения специальной военной операции та работа, которую вы проводите, приобретает особое значение. И то, что этой работой занимаются люди, которые на своих личных примерах не раз показывали верность Родине, участники специальной военной операции, герои Российской Федерации, представители культуры, образования принимают вместе участие в реализации этих гуманитарных и образовательных проектах. Это для нас тоже очень важно. Люди известные, молодое поколение их знает, и это еще является большим стимулом. Когда приезжают такие люди, и молодое поколение видит, как нужно любить Родину, как нужно любить народ, братские республики. С таким подходом к воспитанию молодого поколения мы продолжим дальше двигаться. Сегодня запрос на патриотизм очень высокий. Даже название проекта о многом говорит. Сегодня у нас именно время героев. Конечно, понимаем, что война не бывает без потерь, но мы держимся и уверены, что очередная общая победа будет за нами. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ноджыдӕр иу хатт хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм, нӕ истори ивын кӕй нӕ бауадздзыстӕм, уымӕн ирд дӕнцӕг у ирон ӕмӕ абхазаг ӕфсӕддонты хӕстон ӕфсымӕрдзинад. То, что и осетинские войны, и наши абхазские братья вместе с многонациональным народом Российской Федерации плечом к плечу, как родные братья, очередной раз отстаивают завтрашний день и будущее наших младших поколений. Это для многих очередной раз является большим примером. 2008 год стал новой отправной точкой. И мы помним, никогда не забудем, что наши русские братья приехали и спасли наш народ. И здесь российские ребята отдали свои жизни. Считаем еще и своим долгом сегодня быть там, быть на передовой, быть с ребятами, которые в самый трудный час были рядом с нами. Делегацийы сӕргълӕууӕг Георгий Будный дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, проект Зонынады хъайтартӕ-йы сӕххӕст кӕнынӕн Хуссар Ирыстоны ссис фыццаг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат. Действительно, это большая редкость, когда мы, по сути, побывав не такое было продолжительное время назад здесь, от слов очень быстро перешли к действиям, и уже сегодня мы проводим первое масштабное событие. Если говорить о самом форуме «Знания героя», это традиционный формат и один из флагманских проектов Российского общества знания. И для нас это тоже особенный день, поскольку впервые он получает статус международный, и первой площадкой, где пройдет это событие, станет Южная Осетия. Мы, работая над ним, подготавливая все мероприятия, увидели действительно неподдельный интерес и то, что это не были слова, которые характеризовали заинтересованность. Это слова, которые сегодня, можно говорить, были подкреплены всеми действиями. И команда и Российского общества знаний, и Российской Федерации, команда коллег из Южной Осетии, конечно же, продемонстрировала во многих местах чудеса, когда даже погодные некоторые ситуации, которые могли бы препятствовать сегодняшнему мероприятию, мы слаженно преодолели. За это отдельное спасибо. Бузныг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, организаци дарддӕр дӕр йӕ позицитӕ республикӕйы кӕй фидардӕр кӕндзӕн ӕмӕ фӕсивӕды патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕныны фӕдыл фылдӕр тыхтӕ кӕй архайдзӕн, уымӕй. Мы ценим высоко такой подход к делу, такой уровень партнерства, и поэтому мы планируем, конечно же, только наращивать свое присутствие и консолидировать общие усилия как раз-таки в первую очередь для того, чтобы и поднимать уровень патриотизма, поговорить об истории и сделать так, чтобы те славные страницы и подвиги, которые сделали наши деды, прадеды, оставались всегда, были известны, и никакая внешняя угроза не могла переубедить ни текущее поколение, ни будущее поколение в том, чего не было или это было как-то по-другому. Спасибо большое за вашу поддержку. Очень рассчитываем и дальше вести такую плодотворную системную работу. Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Ахра Авидзба бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн, хӕстонты фарсмӕ кӕй балӕууынц, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон та, зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, ӕнкъарынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъусдард. Слова благодарности, потому что все мои бойцы, выходцы из Южной Осетии, которые приезжают домой, не остаются без вашего внимания. А для бойца, который приезжает домой, помимо того, что мама, папа встречает его республика, это многое значит, это он понимает, что на истинном пути идет. И мы каждому из бойцов объясняем простую ситуацию, что наши республики единственные могут открыто высказываться в поддержку. Остальные соблюдают какие-то паритеты, играют в политику. У нас этого нет, мы открыты. Обе республики, которые в открытую встали и сказали, что мы за проведение специальной военной операции, отправили своих сыновей, даже не успев принять никакие законодательные нормы. И возвращаясь, они являются достойными сынами, они преследуются, так как у нас даже Беларусь наша союзника, и мои бойцы не могут туда вернуться. Поэтому есть те нюансы, которые пусть они задумаются, а вот партнерство показывается вот здесь. И когда мои бойцы приезжают обратно с дома, отдохнувшие и вернувшиеся, они очень с большим заделом на работу. Авидзба банысан кодта иумиаг нысӕнтты сӕрыл тохы иудзинад ахсджиаг кӕй у, уый. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз сты Уӕрӕсейы иузӕрдион ӕмцӕдисонтӕ. Олег Мамиев, он вписал себя в историю ДНР не только звездой героя, а своими поступками. Сегодня я привез монеты, где наравне с Захарченко и его лик. И это история Донецкой Народной Республики, это современная история России. И когда случилась эта беда, и я приехал с телом покоиться в Северной Осетии, но он воспитывался и рос в Южной, его мать отсюда. И вот то место, которое определил ему народ, глава Северной Осетии на тот период, я понял, что мы достойные граждане Российской Федерации, имея двойное гражданство или не имея гражданства, мы себя от русского мира не отрываем, мы являемся его частью и понимаем, что это тот стержень, который пишет общую историю и объединяет вокруг себя. И вот видя, что в вашем лице есть поддержка, и бойцы нашего батальона «Сармат», они очень много добрых, теплых слов говорят, и Не раз это говорили, сегодня в лифте это сказал, что мы себя называем Апсо, а осетинов называем Упсуа. Это одно звучание, хотя у нас есть кровные братские народы, которые одинаково так не созвучны, потому что мы поделились одним этносом, им живем, одним мышлением, во многом схожи. Но осетины на Донбассе, они не посторонние люди, можно сказать, что они за свое борются, потому что скифы, сарматы. Я даже помню, когда Захарченко передавал в Осетию меч скифский. И поэтому это ваша история, и пусть матеря, которые, к сожалению, не получили еще кость своего ребенка, не сожалеют, он в родной земле. Это все там, где были его предки. А вот наш противник, он не у себя. Поэтому даже, если честно, мы не стараемся их там оставлять, мы их в мешки и передаем, потому что не гоже им нашу землю пачкать. Нӕ нысан у истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй сӕрыстырдзинадӕн ӕнкъарӕныл фӕсивӕды цайдагъ кӕнын. Мах дарддӕр дӕр кусдзыстӕм нӕ тыхтӕ ӕрбаиу кӕныныл, цӕмӕй нӕ адӕмты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад баззайа фидӕны фӕлтӕртӕн, банысан кодта Авидзба. Сильно благодарен за поддержку ребят, за открытое мнение, что не играете в политиков, и четкий голос Осетии, четкий голос Абхазии в том, что мы на стороне России и будем идти с ней одним дыханием. Это о многом говорит, это о зрелости наших государств, о дальнейшем дальнозоркости, что мы это видим и понимаем, что наши судьбы переплетены, и мы не собираемся их разрывать, и не будем делать заделы, как некоторые республики это делали. Потому что я бы на месте постсоветского пространства задумался бы, что вы за тот короткий период без России, находясь, дали своему населению, кроме каких-то новых ресторанов в старых зданиях или еще что-то. Ничего нового индустриального, двигающего вперед их страны, ничего не построено. Так что все вернутся в лоно. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить медалью во знаменование 35-летия Республики Южная Осетия Путнова Георгия Вячеславовича. Наградить медалью за ратный труд во имя мира Авидзба Ахру Руслановича. Это дикая дивизия Донбасса, куда входят все наши отряды, Пятнашка, Сарматы, Башкирский отряд. Нас много отрядов, вот нас объединяет, как наши старшие в свое время туземную дивизию создали. И вот мы просто добавить, не воспользоваться их именем, а именно добавить к нашей той истории, что было. Поэтому мы назвались Дикая дивизия Донбасса. И вот доказываем, кинжалы, которые квадраты разрезают, получается крест. И разрабатывал его тоже осетин. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуызытаты Сӕрмӕт, Информоцур рауагъд абон. Абон паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд дунеон форум Знание. Ӕрӕмбырд дзы 400 хайадисӕджы онг, раныхас дзы кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтартӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы ветерантӕ. Мадзалы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны кусын райдыдта ӕхсӕнад Знание-йы минӕварад. Абон бындурӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон форум Знание герои-йы куыстӕн. Форум уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры ӕмӕ йын ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Уый ӕрмӕст республикӕйы 400-ӕй фылдӕр фӕсивӕды активон минӕвӕртты не рбамбырд кодта, фӕлӕ ма официалонӕй байгом кодта Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы минӕварад дӕр. Паддзахадон драмон театры зал уыд ивгъуыды, абоны ӕмӕ фидӕны фӕдыл ӕргом диалоджы фӕзуат. Форум байгом кӕныны цытджын церемони райдыдта дыууӕ бӕстӕйы иудзинады символикон актӕй. Райхъуыстысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ ӕмӕ ӕппӕт мадзалӕн радтой бӕрзонд патриотон нысаниуӕг. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы генералон директоры хӕдивӕг Георгий Будный. Уый Цхинвалмӕ сӕрмагондӕй ӕрцыд форумы хайад райсыны нысанӕн. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы бӕтты иумиаг истори ӕмӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ та абон дӕр мах не ппӕт дӕр куы рбаиу стӕм, уӕд уӕлдай ахсджиаг у адӕмты иудзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ принциптыл хӕцын. Абон цы форум бакодтам, уый иухаттон цау нӕу, фӕлӕ системон ӕмӕ бирӕрӕстӕгон куысты райдиан, банысан кодта президент. Приветствую вас на международном форуме «Знание героев», который дает старт работе Российского общества знания в нашей республике. Южная Осетия и Россия всегда были вместе в самые трудные, судьбоносные периоды. Мы хорошо понимаем цену свободе и безопасности. Поэтому всецело поддерживаем Россию, страну, которая на протяжении всей истории отстаивает правду и справедливость. Особую значимость сегодняшнему форуму придает то, что в этом зале находятся участники специальной военной операции, герои Российской Федерации, кавалеры ордена Уацамунга Республики Южная Осетия. Люди, которые на передовой с оружием в руках защищают интересы нашей общей Родины. С этого дня общество знания начинает полноценную деятельность в Южной Осетии. Это важный шаг в развитии гуманитарного сотрудничества, укреплении образовательных и культурных связей, формировании общего интеллектуального и духовного пространства. Особый смысл этому событию придает его патриотическая направленность. Здесь собрались люди, которые знают цену словам «долг», «честь», «служение». Их личный опыт и жизненный пример особенно важны для молодежи. Именно так формируется характер, ответственность и гражданская зрелость. 2025 азӕй фӕстӕмӕ организаци системон рухстауӕн куыст кодта фӕсарӕнты. Цхинвалы форум ссис ацы курсы дарддӕргӕнӕг ӕмӕ йӕ ракодта ног ӕмвӕзадмӕ. Георгий Будный стыр аргъ скодта мадзал бацӕттӕ кӕныны бӕрзонд ӕмвӕзадӕн. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы командӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ равдыстой цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Мах стыр аргъ кӕнӕм ахӕм ахастӕн ӕмӕ нӕ зӕрды ис нӕ хъуыддаг адарддӕр кӕнын ӕвзонг фӕлтӕрты патриотон хъомылады тыххӕй нӕ тыхтӕ ӕрбаиу кӕнгӕйӕ, банысан кодта Будный. Для меня это впервые открывать международный форум, международное событие. Мы совсем недавно начали вести эту работу, и работа с Южной Осетией показала то, что нет ничего невозможного, и есть по-настоящему запрос. Есть люди, партнеры, друзья, готовые действительно работать на благо своего Отечества, на благо сохранения нашей общей истории. И сегодня мы хотим поговорить здесь о героях. И если задуматься, то слово «герой» — это что-то такое большое, это слишком что-то громкое, и порой мы можем не замечать, что за этим словом стоит. А кто такие герои? Кто такой герой? А герой – это прежде всего человек. Такой же, как и мы с вами. Человек, который однажды сомневался, возможно, боялся, переживал. Такой же человек, как и мы с вами, у которого есть семья и близкие, у которого есть планы и мечты, который живет обычной жизнью. И именно поэтому их поступки имеют такую ценность. Форумы программӕ уыд хъӕздыг, организатортӕ раразмӕ кодтой ног хъуыдытӕ, фӕсивӕды раз лекторты ӕмӕ спикерты хуызы раныхас кодтой ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты професситӕ цӕттӕ сценаритӕ сты чингуытӕ ӕмӕ кинофильмтӕн. Форумы хайадисджыты раз ма раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтартӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы ветерантӕ, интернационалон бригадӕ Пятнашка-йы командир, Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Ахра Авидзба, Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты булкъон Олег Сторожук. Защитник Отечества, в моем понимании, это, ну, конечно, в первую голову это каждый мужчина, каждый, абсолютно каждый. Вот сегодня было правильно сказано, исторические корни такие. Ну и женщины, так уж повелось, они наши боевые подруги, наши дочки, они тоже принимают в этом участие, обязательно. Иначе либо не будет нас, либо все-таки мы защитим свое Отечество. Отечество, это вот, как сказал президент, это все. Это начиная жизнь, природа, это школа, учеба, это друзья, это все, животные даже, которые идут, вот это твое. Поэтому я считаю, вот это и есть Отечество, которое надо любыми путями защищать. Образ защитника Отечества – это весь народ, потому что и стар, и млад, они способны на подвиги, когда у меня есть боец, ему 76 лет, и он уже неоднократно раненый и продолжает служить. Есть из нашей истории, когда 15-летние к нам приходили, мы как их не берегли, в самые тяжелые моменты кадры, которые все видели, там 14 год аэропорт, вот на башне они взяли командование на себя, так как первые офицеры, которые зашли, они были ранены, там укрыться было тяжко, и их эвакуировали, позицию сдавать нельзя было. И подошла вторая линия, и в итоге они стали надежной опорой нашего подразделения, несмотря на свой юный возраст. Я не могу определенно сейчас вывести типаж человека, которого можно назвать защитником, героем. Форумы хайадисджытӕн фадат уыд раныхасгӕнджытӕн фарстатӕ раттынӕн. Ахӕм егъау форум ауадзынӕн фадат фӕзынд Уӕрӕсейы Федерациимӕ хӕрзаудӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны фӕдыл Президент Гаглойты Алан цы курс уадзы, уый фӕлгӕтты. Форумы организатортӕ раразмӕ кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕйы фӕдыл дӕр. Лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Советон Цӕдисы хъайтарты фӕдыл се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл. Нысаниуӕгджын мадзалы хайадисджыты раз раныхас кодта зындгонд уӕрӕсейаг актер, режиссер, хӕрзаудӕн фонд Я есть саразджытӕй сӕ иу Беройты Егор дӕр. Когда наступила военная операция, я понял, что каждый из нас должен понять, где он может быть эффективен для своей страны. И вы знаете, это очень помогает. Это очень помогает для понимания того, кто ты есть и для чего ты. А еще более того, это помогает вообще стране понять, что мы все вместе, как один единый кулак. И, конечно, тут в этом случае я очень хочу поблагодарить общество знания для того, что вообще дает возможность быть эффективным, полезным своей стране в разных проявлениях. Я 4 года уже являюсь лектором общества знания. Для меня это большая отрада. Я общаюсь с большим количеством очень интересных людей. И вы знаете, одна из самых интересных теплых встреч была у меня в Машуке с педагогами Южной Осетии. Это была встреча, которую я в сердце унес с собой, рассказывал о ней бесконечно. Там было 100 педагогов, ваших педагогов, которые приехали в Машук, в Пятигорск. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад Знание-йы минӕварад бакӕнын ахъаз фӕуыдзӕн рухстауӕн проекттӕ ӕмӕ ног фадӕттӕ байгом кӕндзӕн нӕ фӕсивӕдӕн. Хъотаты Алена, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Информацион агентад Спутник-ы уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы минӕвӕртты пресс-конференци. Дзырд цыд форумы фӕстиуджытӕ ӕмӕ абон ӕхсӕнадӕн цы минӕварад байгом, уый разылӕууӕг хӕсты фӕдыл. Информацион агентад «Спутник»-ы пресс-конференци уыд Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание»-йы минӕварад байгом кӕныны ӕмӕ фыццӕгӕм ӕхсӕнадон фӕсивӕдон форум «Знание герои»-йы ауадзыны фӕдыл. Пресс-конференцийы хайад райстой форумы хайадисджытӕ дӕр ӕмӕ йӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдон дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн форум байгом кӕныны цытӕн. Я хочу сказать огромное спасибо всем тем людям, которые к нам сегодня приехали, героям, деятелям культуры, руководству общества знания. Огромное-огромное всем спасибо. И я думаю, вы сами видели то, что действительно было просто не протолкнуться в зале, где проходило мероприятие. Со своей стороны мы постарались, чтобы это все прошло хорошо. Тыбылты Алан банысан кодта ацы цауы нысаниуӕг ӕмӕ цӕмӕй форум ӕрвылазон суа, уый нысанӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый дӕр. Мы уже, конечно же, прорабатываем уже следующее мероприятие. Я думаю, не только «Знание героя», но и другие лекционные мероприятия пройдут в Южную Осетию. Нам осталось совсем чуть-чуть, чтобы завершить процесс открытия представительства общества знания в Южной Осетии. И я думаю, дальше, самое главное, мы видим, что это востребовано. Мы видели сегодня, сколько людей пришло, сколько было вопросов. И действительно, где-то мы уже и даже сокращали по времени, чтобы мы везде успели. Я думаю, за этим дело не постоит, и обязательно будут и знания героя, и другие. Мы, конечно же, будем разговаривать с нашими коллегами. Уже есть планы на ближайшее будущее. Я просто уверен, что мы их реализуем. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание»-йы генералон директоры хӕдивӕг Георгий Будный дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны форум ауадзынӕн фыццаг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат хуымӕтӕджы нӕу. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты иу кӕны иумиаг историон, культурон ӕмӕ монон хъӕзныгдзинӕдтӕ. Рухстауӕн къабазы ӕмкуысткӕнынад та ног фадӕттӕ дӕтты фӕсивӕдӕн. Сегодня нас объединяет, наверное, другая общая история, реальное настоящее. Это когда обе наши страны противодействуют нашим недругам в разных форматах гибридных войн, прежде всего информационной. Это вот сегодня то, что мы вспоминали, и эпизоды 2008 года, и начало специальной военной операции на Украине, и совместная поддержка в обоих этих вооруженных конфликтах. Поэтому где бы ответ тут находится на поверхности, куда нам идти в первую очередь, если мы собираемся развивать наше международное направление? Конечно же, к нашим самым ближайшим соседям и братьям. Пресс-конференцийы дзырд цыд Хуссар Ирыстоны Знание-йы минӕварады архайды хӕстӕ ӕмӕ фӕндты фӕдыл дӕр. Георгий Будный фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн дӕр Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд активонӕй хайад исы Уӕрӕсейы Федерацийы рухстауӕн хъуыддӕгты. Они уже побывали в осенью прошлого года на нашем самом крупном мероприятии просветительском. Наверное, это самое крупное просветительское мероприятие России в целом в мире, форум «Знание первое». Спустя месяц делегация Южной Осетии посетила форум «Знание наука». А совсем недавно в Российской Федерации мы открывали год единства народов, на открытии которого присутствовал президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И, конечно же, это не обошлось в том числе без делегации молодежи и школьников из Южной Осетии. Пресс-конференцийы ргомӕй равдыста ӕмкуысткӕнынад фидардӕр ӕмӕ размӕ кӕнынмӕ дыууӕ бӕстӕ дӕр стыр цымыдис кӕй здахынц, уый. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта сербаг Порфирийы патриархӕн интровизацийы боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ монон ӕндидзынады фӕдыл ӕнтыстджын архайд. Дыууынӕртыккӕгӕм февралмӕ къорд репортажы ӕвдисӕм нӕлгоймӕгтӕй сӕ куыстӕй ӕхсӕнадӕн стыр пайда чи хӕссы, уыдоныл. Абон нӕ репортажы хъайтар у Джусойты Вигенти. Уый кусы горӕты хӕрзарӕзтады управленийы. Цӕмӕй нӕ исӕн къордимӕ фембӕла, уый тыххӕй сӕ театралон фӕзуатмӕ бацӕуын бахъуыд райсомы фондз сахатыл. Горӕт куы фынӕй кӕны, уӕд Джусойты Вигенти та вӕййы йӕ куысты уӕлхъус. Райсом фондз сахатыл Цхинвалы сӕйраг уынг растӕрдта театралон фӕзуат фистӕгӕй цӕуджытыл сымбӕлы сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайдӕй. Вигенти кусы Цхинвалы горӕты администрацийы цур хӕдзарӕзтады управленийы. Джусойты Вигентийы кусгӕ бон райдайы цыфӕнды боныгъӕдты дӕр, райсомы боныцъӕхтыл. Цъылын ӕмӕ бромкалӕн сты йӕ куысты сӕйраг мигӕнӕнтӕ. Мах цы сыгъдӕгдзинад фӕуынӕм, уый у Вигентийы куысты хатдзӕг. Вигенти кӕддӕриддӕр ххуысмӕ у цӕттӕ, ӕмӕ сӕйраджыдӕр цы миниуӕгыл хӕст у, уый та у куыстуарзаг ӕмӕ йӕм бӕрнон ахаст дарын, банысан кодтой йе мкусджытӕ. Ӕгъдауджын адӕймаг у, кӕм ыззӕгъын, кӕдӕм ыззӕгъын, уырдӕм нӕ зивӕг у. Мӕ мын хай тынг ӕхсызгон у. Ӕрмӕст хӕуыл дӕр ахъуыды кӕнӕм, ӕндӕр горӕттӕй нӕм куы сӕмбӕлдонч, уӕд ӕмбисон нӕ горӕт сфӕлдисын байдонч йӕ сыгъдӕгдзинады тыххӕй, йӕ рӕсугъддзинады тыххӕй. Нӕуӕдзы сӕйраг хъайтарӕн цы сӕрибар рӕстӕг вӕййы, уый фервиты йӕ бинонтимӕ, аудгӕ ахаст дары йӕ бинойнагмӕ дӕр. Ӕмӕ та абон ногӕй ӕфснайы театралон фӕзуат, сыгъдӕгӕй кӕны цы бырон дзы ӕрӕмбырд, уымӕй. Уый бафиппайдта, зӕгъгӕ, бырон фӕкъаддӕр, фӕлӕ бирӕтӕ уӕддӕр хъуыды дӕр нӕ кӕнынц сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныныл. Ацы куыст уымӕн зын нӕ, уымӕн ӕмӕ уый у йӕ хӕс. Фӕлӕ йӕ ныфс ис, хуымӕтӕг ӕмбарынад равдисын, бырон бырондоны ныппарын йын фӕрогдӕр кӕнид йӕ куыст, ӕмӕ горӕт та уаид сыгъдӕгдӕр. Уыцы хъуыды алкӕмӕн ӕй. Рохизмӕ дӕр росарф уымӕй сӕвӕййы ницы. Ирон уӕддӕр мӕнӕ маст фӕфылдӕр кодтой, хуыздӕр хъусдарӕн хъӕуы ирон зонӕнӕй. Мӕнӕ нувигодӕй. Республикӕйы къухдариуӕгад стыр аргъ кӕны сӕ куыстӕн ӕмӕ ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у стыр парчы президенты ӕмӕ хӕрзарӕзтады управленийы кусджыты фембӕлд. Дыууӕ мӕйы размӕ уыдон бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Президент лӕмбынӕгӕй байхъуыста кусджытӕм, бузныджы ныхӕстӕ сын загъта сӕ уӕззау, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куысты тыххӕй ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта ног азӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзтады управленийы кусджыты куыстмызд 2% кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕй. Сӕ ныхасыдысты ног азӕй фӕстӕмӕ. Мӕ тынг зӕрдӕрайгондӕй баззадысты. Бузныг цы зӕгъӕм, ацы кусджыты тыххӕй чи бадӕриддӕр батыхсти, мӕ цы сӕмыз чи фӕлдӕр кодта. Сӕмыз тынг хорз афоныл исынц, райгонд сты сӕмыздӕй дӕр, сӕ куыстӕй дӕр, ницы цух не стӕм, ницы ӕхсы дӕр сын йӕ рӕстӕгыл вӕййӕм байдауы. Куы рбабон вӕййы, уӕд уынгсӕрфджытӕ ацӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ фӕстӕ ныууадзынц афтид брондӕттӕ ӕмӕ сыгъдӕг уынгтӕ. Горӕт цӕттӕ вӕййы ног боныл сӕмбӕлынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссы Джусойты Вигенти дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ссис ӕрыгӕтты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Уымӕн аккаг ныхмӕлӕуӕг нӕ разынд 80 килограммы уӕзы категорийы. Ныр йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Станица Суворовскойы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат ӕмӕ юниорты хсӕн чемпионаты хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алимы тох гауызыл нымад ӕрцыд ирд цауыл. Архайдта 15 ӕмӕ 16 азы кары лӕппуты хсӕн 80 килограммӕй фылдӕры уӕзы категорийы. Алим дыууӕ тохы равдыста иттӕг хорз формӕ. Ӕртыккаг тохы йӕ ныхмӕлӕг йӕхи айста, ома рингмӕ нал рахызт ӕмӕ фембӕлды уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ нӕ спортсменӕн лӕвӕрд ӕрцыд уӕлахиз. Гӕбӕраты Алим турниры таблицӕйы бацахста фыццаг бынат ӕмӕ рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Уый фӕрцы йӕ къухты бафтыд Уӕрӕсейы фыццагдӕрты хайад райсыны бар. Единогласным решением судей победу одержал боксер синего угла. Алим Габараев. Хъавӕн ӕртӕхыл фыццагхыл уыдис Кабардинецимӕ. Уый рамбылдтон единогласным решением судей. Дыккагхыл уыдис местныйимӕ, Ставропольский крайӕ. Уыимӕ дӕр рамбылдтон единогласным решением судеймӕ. Финалмӕ та мӕ соперник нӕ рахызтис. Зындӕр мын уыдис дыккагхыл Ставропольский крайӕ лӕппуимӕ. Уый тыххӕй ма дӕр ӕви хуыздӕр рамбулӕм, уый тыххӕй ма уыдис местныймӕ сӕ бон уыдис ма усӕрдӕм дӕр рахъих кӕнын. Цӕмӕй аккаг бӕрӕггӕнӕнтӕ равдиса, уый тыххӕн спортсмен ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта хорз, йӕ тыхтыл ын нӕ ауӕрдгӕйӕ. Мӕхи цӕттӕ кодтон Джанджутъа, сбортӕ уыдис иу мӕй сӕйрагӕй размӕ. Бонимӕ дыууӕ тренировкӕ уыдис райсомӕй ӕмӕ изӕры. Ӕппӕты важныйдӕр у подготовкӕ сӕйрагӕй дисциплина, хъуамӕ тренировкӕтӕм уӕзай, хъуамӕ сӕдӕбон у, уый хъуамӕ мотиваци кӕнай, цӕмӕй сты сӕйрагӕй дзӕбӕх результат бавдисай. Алимӕн спорты ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд хорз ӕнтыстытӕ. Йӕ коллекцийы ис Европӕйы чемпионаты ӕвзист майдан ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионаты сыгъзӕрин майдан. Ацы ӕнтыстытӕ йӕ къухты бафтыдысты уӕззау тренировкӕты ӕмӕ йӕ тренер Коцты Вадимы ӕххуысы фӕрцы. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Коцты Вадимӕн, кӕй мӕ зӕхмӕ кӕй бацӕттӕ кодта сборты ӕмӕ уырдӕм ссыдис мӕ уым имӕ цӕттӕ кодтам. Стыр бузныг, кӕй мын бацӕттӕ кодта. Алимы тренер банысан кодта йӕ ахуыргӕнинаджы арӕхстдзинад. Сӕйраджыдӕр ацы миниуӕджы руаджы спортсмен ныфсджынӕй цӕуы ног бӕрзӕндтӕм. Тренировкӕтӕм хатт насица кӕны, ӕвзӕр нӕ тренировкӕ кӕны, ӕвзӕр ӕнтыстытӕ йын нӕй. Сӕттӕ кодта Джауджатъауы Збусы, Збури Северный Осетияимӕ исӕстӕккӕ, Збур ащыдис у. Шофӕндӕй джахӕлтӕ хӕси дыууӕ хӕрьял къихӕлтӕ рамбылдта ирын. Мӕнӕ Россиямӕ сӕттӕ кӕнӕм апрелы. Ацы уӕлахиз дӕр ӕрмӕст тренировкӕты фӕстиуӕг нӕ, фӕлӕ ма спортмӕ уарзондзинады ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кад кӕнынмӕ тырнындзинад. Уӕрӕсейы Федерацийы ерысты хайад райсын ӕвзонг спортсменӕн суыдзӕн йӕ рӕзты радон къӕпхӕн. Уый аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дунейон боксы уӕлдӕр бӕрзӕндтӕм схиза. Хуриты Дарья, Коцтайы докумӕнттӕ Фатима, информацион рагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.